Pamibi ki Nuestra Señora de la Porteria. O Inang La Porteria, mamomoton nyamong reyna. Lilingyan nin pagkaherak an saimong banwaan na nagmamawot nin kabanalan sa lindong kan saimong pangataman. Uya kami ngunyan na nagkatiripon sa saimong atubang, nag-aarang kan saimong ugay, nagngangayo-ngayo kan saimong pagkamoot, asin naglalaom na saimong rangahon sa gabos na panahon. O Inang La Porteria, samong paalawan asin sinasarigan, sa oras nin mga pag-alaman asin katibaadan, sa Dios kami hagaran tawad kan samong mga kasalan. Pakusoga an mga maluya an isip, paisuga an matatalaw an boot, asin suruga an mga parakasala na nag-aarang na makamtan an kapatawaran sa tabang kan saimong banal na ngaran. Antabayi kami sa dalan nin buhay na mag-erok samo an katanosan, katiwasayan samong makamtan, katoninongan an maghade, siring man iyo an dalan pasiring sa saimong Aking namomotan, si Cristo na samong Kagurangnan. Amen.